Saluton, infanoj, estas mi, Johano, la trolanta tigro. Ĉu vi pretas lerni kiel troli esperantistojn? Ho, bonege! Do, mi nun prezentas al vi en kvin tre facilaj ŝtupoj kiel troli aliajn esperantistojn. La unua metodo, kaj verŝajne la plej facila trola metodo iom ajn, estas simple forgesi uzi la akuzativan kazon. Do ekzemple, vi povas kutime diri: "Mi amas vin", sed ĉi-foje ĉiam intence forgesu uzi la akuzativon. Verŝajne post tio estas multe da komentoj pri via manko de akuzativo. Simple lasu vian mesaĝon kaj foriri, kaj vi estos bona trolo. Do la dua metodo ankaŭ estas tre facila. Simple iru al granda fejsbuka grupo por esperantistoj kaj deklaru publike, ke vi ne plu uzos la akuzativon. Tiel vi proponas ŝanĝojn al la lingvo, kaj rigardu, kiom da komentoj ekestos. La tria metodo de trolado: simple deklaru publike, ke Esperanto estas ne plu utila, kaj rigardu, kiom da komentoj vi ekhavos. Kaj ankaŭ, kiel kroma spico, deklaru, ke vi kredas, ke la angla venkos ĉiujn aliajn lingvojn. La kvara metodo de trolado: simple deklaru, ke vi intencas kabei pro iu stulta afero, ekzemple, ke unu alia esperantisto diris, ke vi havis tre malgrandan kacon. Please give me cock. Kaj la kvina metodo, verŝajne la plej malfacila metodo de trolado, sed ankaŭ tre bona metodo, estas simple skribi artikolon pri la mankoj de Esperanto mem. Vi ne devas vere trovi mankojn, simple kreu mankojn. Diru, ke Esperanto ne estas esprimebla lingvo. Diru, ke neniu parolas Esperanton. Diru, ke Esperanto fakte ne plu ekzistas, kaj verŝajne vi gajnas multe da komentoj, kaj vi povas troli ilin aŭ simple foriri. Do jen ĉio, miaj infanaĉoj, tio estas la unua leciono en Esperanto-trolado. Mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun lecionon kun Johano, la trolanta tigro, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta leciono. Kaj se vi ne estos tie, mi simple trolos vin. Kaj, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas Andrew Tim, Bonkora Komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob Hebe, James Harlan, JZ Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Killpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.